Akashvani Kohima. Kang hacha nyipa makipa maya, matse khimcho makipa maya nyanya, pekha manga, reza thayangpa manga tsidi. Ihsa Sangtamrü thapche dikehre yusi chara chotingse, akhudiba tungte yusi. CBI nü FIR yocho te aro NET yuchi atsatsü la paper amilang choroba nengdang tsingkyanung dikehcho. Center nü NDA nü atsatsü kheba micha tsingkya sonung nengdang amülung thenge High Level Committee of Expert müsuche jacho. NDA yo Director General Subodh Kumar Singh tsang nguchi lanü pejacho. Kargil Rajat Jayanti nenglanü Dimapur la Kenguruse Memorial Shamalitaba tsü chechocho. Yusi atsitsanü NET yuchi atsatsü yo paper amilang choroba nengdang CBI nü FIR yoba khanglang atsingkyaba dikehcho. CBI yusi aichi FIR tsü Director of the Department of Higher Education, Ministry of Education nang atsingdhingba khu yochoba lile. CBI nang hiba micha tsingkyanung shulüm patsa amülung throche jacho. Patsa CBI amülung ti tsü Patna ko Kotra yang police cases yoba la tsingkya sonungba müthehcho. FIR yusi aichi NET yuchi hacha nyipa makipa maya atsatsü tsü National Testing Agency nang atsiba cho manga nyümong khecho la lakh makipa asang amilang hiba atsatsü yochoba lile. NET yuchi hacha nyipa makipa mayang atsatsü yode yangliza khürü la khiyu chorocho ko chorochoba lile. Education Ministry nü hiba atsatsü yoba micha shita tsingkya sonungba nyümkeh jacho. CBI nü sang yangli ayung hiba khiyu micha cases yoba ti nengdang tsingkya sonungba müthehsohcho. Union Education Ministry nang National Testing Agency, NTA nü atsatsü tsü atsauba khesonung shulüm High Level Committee of Expert müsuche jacho. Mülung thenge throzi tsü ahi ISRO Chairman Dr. K Radhakrishnan nang atha tsaba NTA nü atsatsü kheba la amülichi müla janang atsauba la khesonungba müthehsohcho. Committee khyang ministry yanü yusi jasonungba nengdang cho anya kiza jacho. Committee khiyo ti tsü ahi AIIMS Delhi Director Dr. Randeep Guleria, Central Universities of Hyderabad yo Vice Chancellor Professor B.J. Rao, IIT Madras yo Professor Emeritus Professor Ramamurthy K ko IIT Delhi yo Dean of Student Affairs Professor Aditya Mittal hiri zele. NET atsatsü nengdang khiyu licho khu NTA yo Director General Subodh Kumar Singh tsü anguchi lanang aning pejacho. Singh tsü Department of Personnel and Training pohki ying yaba misacho India Trade Promotion Organization Chairman ko MD Pradeep Singh Kharola tsü NTA's Director General yo ala phamüling nyümkeh jacho. Captain Niki Zako Kenguruse müsi müla akang jüba nengdang jingring chonang Spear Corps nü Bhagat Stadium Rangapahar Military Station Dimapur la Kenguruse Memorial ashangba chechocho. Hiba hi tsü Kargil Rajat Jayanti nengla Nagaland yo athungrü tsuthre akang jüba Kenguruse khyang jingring chonü khechochoba lile. Thapche la nohlüm khede General Commanding Officer, Spear Corps of the Army's Eastern Command Lieutenant General Harjit Singh Sahi nang Kenguruse Memorial shangmülitaba hi tsü thapche khüdu mah ta Captain Niki Zako Kenguruse nang Kargil rotsa la müsi müla akang jüba nengdang jingring jacho khüdu epü changtacho. General Officer nang Kenguruse turü khyang anengse chonü akongurüti khyang jechoba lile. Hiba Memorial shangmülitaba lang tsimanga amilang Spear Corps yo ranks apüm ko kukhiti apüm nohlüm khecho. Kang apüm shaja sonung khyanglang nohlüm kheriti kilometers 2, 5 ko 10 la shangmüli tasochoba lile. Hi Akashvani Kohima ku nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi hi tsü News on Air app mahkhang AIR News Kohima yo YouTube channel la sü nyikhonung. Home Minister ko Minister of Cooperation Amit Shah nü ata kilo michah phakyu khyanung nengdang high level yulümta khyacho. Shah nü yanglila kilo michah rajung rungnümnü nguchinung nengdang lümchungti tingchilicho. Yulümta la Shah nü departments ti khyang Sikkim ko Manipur la ate tikehyaba kilo michah atsitsa yusi kheba Ministry of Home Affairs yangnü chasohnungba nyümkeh chacho. Abinü Brahmaputra yongkhi khimülanung shulüm North East la kiting atiti thanyang michah külüpnung tsatale ko hiba khu luthsaba kirülang ko tourism nengdang sü achingcho ngunung alongdi lilepü Minister nü müdhesohcho. Thürekyuba Lok Sabha yo akhudiba session tsü chünyelang tikehnung hiba session la khiyo asi throcherü apüm khyang yucham chanung lile. Azi BJP MP Bhartruhari Mahtab tsü pro tem speaker throcho te aro abinü asi throcherü Lok Sabha MPs ti khyang yucham chanung. Asi Lok Sabha speaker nengdang throtsa tsü mütse khümcho mükyüpotharo nyümong khyanung ko President Droupadi Murmu nü Lok Sabha ko Rajya Sabha ayorta michah mütse khümcho mükyüpothanye nyümong nohlüm khyanung. Rajya Sabha yo session tsü mütse khümcho mükyüpothanye nyümong tikehnung ko Parliament session tsü aronungcho asang nyümong changkanung. Department of Land Resources Nagaland nü luthsarüti khiyo ko amülung apüm rubber, coffee, areca nut lingnung shulüm palu District Project Officers yang chingmüdongcho khüdu nyümong tinü tikehba achibi zehba palu lu ko tsakma nengdang neng thrayo san sohnungba müdhesohcho. Achibi tsü Aadhaar card ko passport size photo ko mobile number zeh chasohnung ko luthsarü yo neng ko ID tsakma ko lumükya khütoi la lingnung atsüri apüm atsitsa nü kyaba chasohnungba müdhesohcho. Tsakma khütoi lingcho nü atsitsa nü geolocation thsaba chanung tsatale. Department nü hiba tsü luthsarü shitsa phale atsau kangsohnung, Farmers Producer Organization müsuchehnung ko department apa khyang arahkheh la nguchiba mütsasohnung nengdang nü phakyu khyacho lile. Deputy Commissioner Kohima Kumar Ram Nikant nü Kohima Municipal Council yo ULB throtsa nengla nü Razu Point Junction lanü Deputy Commissioner Office via ahi NST ko asi NST Y Junction tsü mütse khümcho mükyüpa münga ko mükyüpa tharo nengdang nü akhuluba müyasohba no parking zone misha chacho. DC nü throtsa polling khiyo yo dispatch ko khyachoba tsü hiba nyümong la thsanung. Traffic ayatiba tsü atsatacho aichi rungnümcho te aro majority apüm thraze chasohnungba kihchicho. DC nü sü lakhi atsamerü akhuluba ko aputongrü khyang yuzeng aichi akhang khyanung lilepü müdhesohcho. Yusi changanung shulüm tungte yusi thalire. CBI nü FIR yocho te aro NEET UG atsa la paper amilang choroba nengdang tsingkyanung tikehcho. Center nü NTA nü atsa kheba michah tsingkyasohnung nengdang amülung thenge High Level Committee of Experts müsucheh jacho NTA yo Director General Subodh Kumar Singh tsü nguchi lanü pehjücho. Kargil Rajat Jayanti nengla nü Dimapur la Kenguruse Memorial shamlidaba tsü chehchocho. Chünye nengdang yusi hilanü changkare, ati nünü jünirü likhümse apu shangrü chainü Abüdongba nengsekhi thsacho yuchinung.